Mopay nga aga hay nga tanan mga kabugtuang ko didakan Kristo. Idahiton Ebanghelyo ni San Marcos, may adala duha ka beses nga nagtambal ni Jesus in mga buta. Iya ginbalig ang ira pagkita. Iton usa, ada naton makikita iton ika-8 nga kapitulo. Iton Ebanghelyo ni San Marcos. Iton usa naman, amo ini nga aton pinamatian nga Ebanghelyo, yan na nga Domingo. Ada iton ika-10 ka kapitulo. Now ano pa iton may nanabo, habot nga hini nga duduha kapag tambal niya. Ang may nanabo amo an pagtuddo ni Jesus, mahitungod han iya pagin Mesiyas. So ansyahan nga pagtambal ni Jesus inusa nga puta nga taga Betsaida, waray ngaran hini nga tao nga yagin tambal. Nga ang pagtambal niya gradual. Kay pagkapti ko ni Jesus siyahanan mata, kinpakihanan niya kung nakita na ang buta, sa ringan buta, nakita ako in mga tao pero sugad hirahin mga tanom ang nagkakalakat. Kinaptan nga haw yan ni Jesus ni kaduha, ngan kinita na hiya in maupay. So gradual an pagbalik kaniya pagkita. Kahuman ini nga pagtambal ni Jesus, magtitikang hiyahin pagtuddo han iya mga tinunan, mahitungod han iya pagin Mesiyas. Makakatulong niya pagbabalik-balika, aniya pagturunan, aniya pagpakilala kung hinuhiya. So magtitikang inidahan pagpakianan niya, aniya mga tinunan, anha iyo nga bahin hinuman ako. Ngan siniring Pedro, ikaw an Mesiyas. Ikaw ang Mesiyas. So may ada pagkilala ni Pedro nga Jesus amo ang Mesiyas. Kumbaga may ada niya pagkita o may ada niya kinikita ni Jesus amo ang Mesiyas. Pero pagtikang ni Jesus in pagtuddo kung ano yung klase ng Mesiyas, magawas liwat ang iya pagin buta. Tungod kay diriya tinuod nga nakilala kung hino Jesus kumo magtaraluwas, kumo Mesiyas. Kaya pagtikang ni Jesus in pagsumat nga igsasalikwa hiya, pagpapatayon hiya, siringhan nga Ebanghelyo, iginligid anay hiya ni Pedro nga nakiglantuki ha iya, riniwa ha iya ni Pedro. So, daw sugad hinmayada niya pagkita tungod kay nagpahayag hiya nga Jesus amo ang Mesiyas. Pero pagkamatuod, buta hiya. Tungod kay diri hiya nakita, nakilala kung ano ang pagin Mesiyas kanaton Ginoo. Nagpapahayag nga hawini, didahan na padayon nga pagtudto ni Jesus niya pagin Mesiyas. Didahan ni kaduha nga beses nga paghimang raw niya mahitungod na niya ti arabot na kasakitan ng kamatayon, ang ginirestoryahan kunuhan mga tinunan, kun hinuan ilalabawi ha ira, kun hinu ang pinaka-importante ha ira. Samtang naghihimang raw Jesus aniya paghalad, aniya kalugaringon, aniya ti arabot na kasakitan ng kamatayon, aniya mga tinunan nagkikipataasay kung hino ang pinakadako, kung hino ang pinaka-importante. So amo gihapon itong ginlaladawan, waray problema itong ira mata, kay nakita hirahin maupay, pero ni espirituhanon nga mata, mga buta, diri hira nakilala kung hino Jesus. Ngan amo liwat din ang ikatulo, nga paghimang raw ni Jesus mahitungod na niya pagin Mesiyas. Ang ikatulo ka beses, ang magbugto naman nga hi Juan, ngan hi Santiago, magahangyo ha iya, nga himuon hira nga mga importante ka upay, didahan niya ginhadian, tuguti, ngan usaha amon, pumuruko, didahiton imo tuo, ano sa naman, didahiton imo wala. Karig namon nga, didahiton imo mahimayaw niya ginhadian,
maging mga dagko kami nga mga tao, maging importante kami nga mga tao. Naghihimang raw Jesus, han iya ti arabot, nakasakitan ng kamatayon, naguhuna-huna hirahin pagin maging mga gamhanan ng mga tao. So amo gihapon ang ipapakita kapag kamatuod butahira han kamatuuran nga igin hihimang raw na Jesus, igin tutudok ni Jesus aira. Now, kahuman ini amo na ang istorya nga aton pinamatian dinan aton ebanghelyo aniya pagtambal kan Bartimeo. Si Bartimeo puta ang iya mga mata, diri nakita physically. Pero kapag kamatuod, nakita hiya spiritually. Kay paghibaron niya nga analabay Jesus, inuli at hiya, anak ni David, kaluoy kad ako. So iginpahayag liwat niya, ang sugad ang ginpahayag ni Pedro, ni Jesus amo ang Mesiyas. So nakilala hiya kan Jesus. Ngan aniya pagkilala kan Jesus, iya papakita pa, idahan iya pangaro nga kaluuyan iya. Waray niya, kumbaga, pagpahayagin ambisyon, in pagpahitaasan niya kalugaringon, aniya la ginbibiling an kaluoy, hini nga magdaraluwas. Amoy ni nga kaluoy ang ginpapasangyaw, didahan aton siya nga pagbasa, ang pagtalwas ang Diyos, sa niya katauhan nga mga bihag ka Babylonia, nasa rin nga Diyos maghihimo yan paagi, nga doon iya makaluluoy nga mga tao mataluwas, ti kang hanira makuri nga kahimtang, tungod kay Diyos siya nga maluluyon, han iya katauhan. Amo ini ang pagkilala, nga ikinpapahayag, hini nga buta, diri nakita ang mata, pero may ada niya kasing-kasing nga nakita, nga nakilala, kunhin o Jesus. Ginpahayag niya nga Jesus, amo ang Mesiyas, nga inabot, basi dadon ang kaluoy, basi dadon ang pagigugma, basi dadon ang pag-ataman ang Diyos. So may ada niya tinuod nga pagkilala ang pagin Mesiyas sa natong Ginoo, usa nga magdaraluwas, usa nga magpapahayag ang kamaluluyon ng Diyos, magpapahayag ang kamahigugmaon ng Diyos. So amoy ni an kumbaga iton irony nga ginlaladawan ni San Marcos. Ang mga tinunan, waray problema han ira physical nga mata, pero may ada problema han ira spirituhanon nga pagkita, han ira spirituhanon nga pagkilala kanaton Ginoo. Ini nga buta, ni Bartimeo, problemado ang iya mata. Physically diri nakita, pero may ada niya halarom nga pagkilala kunhin o Jesus sa niya pagin Mesiyas, ang kun ano andara ini nga Mesiyas. Diri ang kadaan na kagamhanan, diri ang kusog, diri ang mahimayaon nga ginhadian, sugod na politikal nga ginhadian, ginuhuna-hunaan ang mga tinunan, kundi hiya ang magdadara ang kaluoy ng pag-igugma ang Diyos. So dahil nga ebanghelyo, ginpapakita haaton nga iton tinuod nga pagkilala, iton pagin Mesiyas, iton aton Ginoo, amo iton pagkilala nga tagapagdarahiya nga niha aton, iton katalwasan, tagapagdarahiya nga niha aton, iton kaluoy, iton pagigugma, iton Diyos. Iton iya mensahe, amo iton pagpahayag, na iton Diyos natabang, iton Diyos nabulig, iton Diyos nagtatalwas, iton iya katauhan. Iton mga tao nga nakita hini, iton mga tao nga nakilala hini, amo iton tinuod nga mga may ada vision. Iton puruhaton ang aton Ginoo, iton puruhaton ang Mesiyas. May ada pa di dahil nga ebanghelyo, mga buta liwat, labot lakan Bartimeo, buta spiritually. Ang mga tao nga nagpupugong haiya, ang mga tao nga nagdudumiri nga pagsamuko niya Jesus. Diri hira nakilala ang kamaluluyon ang Mesiyas. Aniro na huna ini nga Mesiyas, usa nga importante ka tao, nga diri gud waray gud niya panahon para usa nga buta na kinukonsidera nira nga
ginpapatukan nga ni ang Dios. Usa nga tao nga diri importante para itong Dios. So, buta gihapon hira. Diri hira nakilala ang dignidad hini nga tao, nga diri liwat hira nakilala ang kamaluluyon ang Mesiyas. So mga tao nga nagpapahayag nga may ada nira pagkita, anira physical nga mata, pero an ira paghatagin balor ito nira kasi tao, waray dida. Butahira itong tinuod na dignidad itong kada tao. So amo gyapon siguro iton aton angay nga pagampo, ang pagampo ni Bartibeo didahini nga ebanghelyo. Siniring hiya, Ginoo nga makakita ako. Ginoo karuyag ko nga kumita. Karuyag niya kumita ang mga butang nga wari niya kikita physically. Amo gitagan niya ang physical side. Siguro aton pangarua itong mga butang nga diri naton kinikita spiritually. Itong danay diri naton pagkilala, itong presensya itong Dios diri ta aton kinabuhi. Itong danay naton diri pagkilala, itong tinuod nga balon, itong aton kalugaringon, itong aton ikasitao. Ito naton diri danay pagkilala, itong importansya, itong aton mga ginbubuhat, itong aton mga diri naton paghatag ng importansya, itong aton mga katungdanan, itong aton pangarua nga mamayada naton sugad nga pagkita kan Bartimeo. Nakilala itong tinuod nga pagin magdaralwa sa naton Ginoo, nakilala itong tinuod nga kamaluluyon itong Dios. Nakilala itong tinuod nga tungod ini, nakilala itong balor, itong nga tanan nga mga butang, itong balor, itong ikasitao, na nakilala liwat, itong padayon nga pagtalwas nga pag-ius itong Diyos, ito aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, arida maliwat, ito aton katibingan.